Helo, a chroeso i ddiwrnod cyntaf Wythnos Ymwybyddiaeth Wrthficrobaidd y Byd 2020. Ers 2015, mae Sefydliad Iechyd y Byd wedi pennu wythnos bob mis Tachwedd mwyn amlygu'r twf cynyddol mewn ymwrthedd gwrthficrobaidd a gwrthfeiotigau. Yn ôl rhagfynegiadau Sefydliad Iechyd y Byd, erbyn 2050, EMA fydd y trydydd achos marwolaeth y byd. Ond peidiwch â phoeni, mae llawer o gallwn ni wneud ei helpu nawr. Dyma beth yw pwrpas yr wythnos hon, amlygu'r holl bethau y gallwn ni wneud i atol lledaeniad. Fel y gwelwch, dros yr wythnos nesaf bydd Steve fi a rai o'n llysgenhad o myfyrwyr yn postio gwersi a phethau ymarferol ar y pwnc hwn. Os ydych yn colli diwrnod, peidiwch â phoeni, bydd yr holl gynnwys yn cael ei roi ar ein wefan unwaith y mae'r wythnos wedi dod i ben. Gobeithio eich bod i gyd mor angherddol dros yr wythnos hon a ni. Welwn ni chi yfori ar gyfer ein llwyth cyntaf o gynnwys, bacteria a feirysau, mythiau a meddyginiaethau. Diolch.